Lydekų gaudymas. Национальная охота. Ловим корову с рогами. Nieko nebus, bet čia 100 pudų, blėt. Сачок отдать? Ага, сачок. А мотейку стрелю. Пародики, Роман, господи. Ой! Сачок поимка. Вот сачок, Арина сантиметр карта. Таким 800 грамм. Римидай, ну paimk сачок, aš filmuoju. Nu ką paimk, kur aš įdėsiu? Nu gaila bus, jeigu paleisim, nu. O aš tau kūro pašnypsiu. Aš nypščiu, gal gyvatė?